Seekordsete merepäevade fookus on varasemast rohkem suunatud merele. Ikka selleks, et publik saaks enam lustida ning erinevates tegevustes kaasa lüüa. Seekord on 4 sadamat, kes väga konkreetselt selle korraldamisega tegelevad. See on siis Vanasadam, see on Noblessneri sadam, sadama linnak, võib isegi seda niimoodi nimetada, see on Lennusadam ja see on siis Kakumäe Haven sadam. Ja loomulikult tuleb külastada merepäevi, tuleb seda teha nagu kogu perega võimalusel, sellepärast, et erinevaid üritusi on igale maitsele ja igale vanusele. Ja kindlasti on väga palju igasuguseid sündmusi ja üritusi ka lastele mõeldud. Ja loomulikult võib olla, ütleme niimoodi, et selliseks võtmemotiiviks sellel aastal on siis meri ja kõik, mis merega seotud, just nimelt sellest vaatevinklist, et minna merele, vaadata Tallinnat siis mere poolt ja loodame, et ilm ka soosib seda. Kindlasti on nüüd võimalusi väga palju, erinevaid võimalusi. Üks nendest on näiteks meretakso, millega tasub kindlasti sõita. See käib nagu erinevate sadamate vahel ja see on üks väga äge asi. Merepäevade muusikaprogramm on kokku pandud nõnda, et pettuma ei peaks mitte keegi. Mina omalt poolt soovitan kindlasti tulla Noblessneri sadamasse reedel kell 8, kus toimub siis ametlik avamine ja avamiskontsert, mis on väga omapärane, kas või sellepärast, et esinejad on meil miinitraaleril ja siis publik vaatab nii maalt kui ka merelt näiteks, kui on laevaga meres. Ja loomulikult on see väga huvitav ka selle poolt, et esinejateks, nendeks samaks esinejateks on siis Anne Veski ja Reket, ehk nagu kaks väga populaarset esinejat, nagu kes tegelikult võib olla nagu ei oma mitte midagi ühistuma muusikas, aga päris nii see ei ole ja me kindlasti reedel näeme, kuidas saab kaks nagu oma vahel kuidagi siduda ja sobituda. Merepäevade lõppkontsert toimub juba eeloleval pühapäeval Vanasadamas, kus laval astuvad näiteks Ultima Thule, Vaiko Eplik, Stig Rästa, Viktor Kroone. Tulge ja vaadake, kõik kontsertid on tasuta, nagu ka peaaegu kõik üritused selle merepäevade festivali raames. Võib-olla ainult mõned asjad nagu on tasu eest, aga neid on päris vähe ja nad on kindlasti seda väärt ja loodame, et see tasu ei ole väga kõrge ka, et inimesed saavad seda endale lubada.